Gimana? Dari pagi malah belum makan. Nya, tega banget dah, nya dah. Betapa malang nasibku semenjak ditinggal bapaknya, ibu tiri galaknya kayak setan. Nyonya Bawang Bombay. Dengerin, sekarang kita kan udah punya usaha baru. Iya. Yeah. Nyak pengen bagi tugas. Tugas apaan? Tugas lo, tugas berdiri di sini nih. Berdiri di sini. Manis ya. Jadi kalau ada yang lewat, lu tawarin cuci bajunya di sini dong. Oh, coba, nya. Contohin ya. Ayo lewat deh, coba ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, sini. Jangan begitu dong. Tapi Bu. Ini ngomong-ngomong mau cuci baju? Enggak, orang cuma mau lewat aja, biasa deh, basa-basi juga, namanya juga bertetangga ya. Jadi kalau lewat assalamualaikum. Iya. Tapi kita di sini baru buka ini nih laundry. Iya. Iya. Ini cucinya dicuci di sini ya. Ntar kita kasih diskon. 50%. Baunya aneka rupa. Iya, ada bau melati. Terus? Apa itu? Kemboja. Iya. Wangi. Iya, terus bau apa lagi? Bau mawar. Tapi kagak. Kagak mau. Kalau gitu 75% deh. Kagak bisa. Kalau gratis bagaimana gratis? Apa nih baju cuma satu, ada gantinya kagak. Lo ngomong jangan kadang-kadang kuping gue bodak. Dengerin, lu bagaimana sih, siapa juga kalau misalnya dikasih diskon apa lagi gratis pasti mau, lu aja kampret. Gitu ya. Iya deh. Sekarang tugas lu terima tamu, ya. Yeah. Tugas lu terima tamu. Nyak ke dalam dulu. Terus nyendernya di mana? Nyender di sini. Coba dulu ya. Gimana kate-katenya gimana? Kate-katenya. Kok kate-katenya? Dialog. Dia. Oh iya. Iya, gimana? Halo. Halo. Mampir dong. Mampir dong ke warung Dayang. Warung Dayang ini bukannya warung, ini laundry Bombay. Lenong abang none. Waktu tuh kayak begitu tapi yang mau mampir kok. Berisik. Oh iya, ngeliatinnya. Mau nyuci? Ada apa sih ribut banget? Punya usaha laundry? Iya. Oh. Oke. Luar biasa. Pas. Saya emang lagi cari. Cari. Laundry oh, kan? Laundry. Iya. Cuci baju di pinggir kali. Udah cukup. Keliling-keliling Jakarta tidak ada yang tepat pelayanannya. Di sini pasti tepat. Ini hadiah pertama untuk pelanggan pertama. Jangan khawatir, pakai dong deterjennya saya, busanya. Busa. Wah. Iya. Nyonya. Iya saya. Saya takut kalau cucinya sama yang seperti ini. Kenapa? Dijamin bersih. Masa? Iya. Oh, tapi tidak boleh direndam, diciprat-ciprat. Ciprat-ciprat. Oh, jadi Ciprat-ciprat. Kemudian Ya. ketika Anda mencuci-cuci cukup, itu iramanya harus 4, Perempat. Perempat. Udah kayak orang perlombaan pacaran. Yang Harus. Iya. Berapa? 4 Per empat. Gila lu. Cik. Jadi ternyata Ye jadi ya meneruskan cita-cita Ye untuk membuka sebuah laundry. Ah, iya betul sekali. Oke deh, jadi saya juga kesini mau ngetes ikutan mau laundry di Ye. Iya. Begini, sebenarnya saya mau nyuci satu karung baju. Nah, bener. Baru singkong satu karung. Kalau ibu memaksa bisa dijadikan singkong. Tapi untuk permulaan ya maklumlah untuk mengetes. Iya. Saya cuci satu baju dulu. Oh, boleh. Baju kesayangan Percobaan ya. Iya. saya. Ini baju kesayangan saya. Ya. Nanti malam mau saya pakai untuk show. Coba. Oke, coba. Kurang, bibirnya kurang. Show. Tuh. Siapa? Begini. Saya nanti malam. Ya Allah, ini sombong emen rumahnya. Ini rumah gua. Buset, dinaik aja lagi. Maaf ya, Gimana, saya gimana? Iya. terlalu merasa ini rumah sendiri. Iya, songong. Ada acara penting sekali. Oh. Saya mau nyinden Oh. di kampung sebelah. Oh, Honornya juga lumayan oke loh. jadi bisa dipakai jam berapa? Kira-kira saya ambil jam 5 bisa? Gila, orang mau aja baru ngasih jam segini mana bisa? Nggak bisa gitu dong, nggak jelasin dong. Oh, jadi gitu. Kagak bisa. Oke, kalau nggak bisa saya pulang. Tenang, tenang, tenang. Pasti ditahan pasti, pasti. Tenang, pasti bisa. Dijamin bisa loh, jam Pasti 5. bisa. Bisa. Aduh, ini keringet banyak banget ya. Yakin bisa. Iya. Oh iya. Iya, mau dicuci kan? Lumayan lah, Tidak tidak sopan. Ngomong-ngomong, siapa yang nyuci di sini? Yang nyuci di sini, so pasti bawang putih. Oh, jadi Iya. bukan desa. Oh bukan, kuku saya bisa hancur. Lagi ke pasar belanja. Iya, lama banget. Ah, iya, Dia yakin ke pasar? yakin. Iyalah. Aduh, jangan suka percaya gitu aja dia sama orang. Kemarin saya lihat dia itu bukan ke pasar loh. Kemana? Tapi ngiter-ngiter sama tukang ojek idaman saya. Lu gini hari baru pulang dari mana, kampret? Hah? Dari mana? Woi, jawab! Ibu tahu nggak sih, dia ini kalau ke pasar ya suka godain si tukang daging. Tukang daging itu suka dicubit-cubit dan nyubitnya bukan pakai tangan, Pakai apa? Pakai bibir. Jangan bikin malu. Kenapa lo? Nek jadi lo nya, mananya mulutnya bu petek banyak. Kodok. Bukan begitunya, jangan suka dengerin gosip. Gosip. Itu bohong, itu namanya fitnah. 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 Fitnah pakai H. Fitnah. Nah, pakai H. Tapi bener kok saya nggak fitnah. Memang suka jalan-jalan sama tukang ojek, memang suka godain tukang daging, tukang tempe, tukang tahu, suka cubit-cubit, coel-coel, dicoel, dicoel. Apa katanya? Ganjen. Ganjen. Siapa? Lu. Saya nggak suka coel-coel. Saya cuman cubit-cubit. Tukang tempe. Kami juga itu namanya. Tapi kan yang penting kan dapat untungnya. Ngomong-ngomong suruh nyuci apa nih dia? Iya. Iya, mana tadi bajunya? Lu nih masaknya ntar. Sekarang Nyak punya bisnis baru. Apaan? Laundry. Oh jadi ini yang nyuci? Iya, iya. Apaan Iya, sih? Apaan ini sih? Laundry. lu laundry. Kasih duit dong ya. Masih pasti. Kagak lagi. Buat saya dong. Buat gue sama nyak gue. Iya. Nyuci aja. Oh, oh. Nih, Saya dapat apa? lu dari pahala. Iya. Lenong abang none. Dari pagi malah belum makan. Nya, tega banget nya dah. Betapa malang nasibku. Semenjadi tinggal bapaknya ibu, ibu tiri galaknya kayak setan. Tiap hari gua nyuci 24 jam, kemari bulak-balik, udah kayak triskaan. Lu jangan makan mulu lu, gimana sih? Ya, itu ada siapa tuh mata-mata tuh? Lu kenal kagak? Kagak kenal. Nah, lu temen lu yang di hutan siapa? Lu berdua? Ya, lu, deketin. Lu. Seru. Seru. Ya Allah, masa Allah.